Tsuzarü nyü khüdu lede abi akhu akhu du rore. Khübi ih hiba main entrance gate khangtrude, abi ijesa ko tsüritanü abi lede akhu akhu rochoba, tsüta ih ko ihrü kukhi dangkhidangnangnü yingchoba, tsüta khüdu ji yanyere, la mükünyang mütsakhang la, Mrs. Tsipila Sangtam, Lama Bosti Boro Ningri, abi ronü likhang la, karonü jiye khüdu khyüchonung kihchire. Hiba jiye tsü atinung symbol ta ata chanya ko atu lede asusu tu liba jiye khüdu lile, ihrü kukhi nenglanü, hiba ata amüi nenglanü nü khyang jiyere. Tsingrangba-nü müwajüng. Nühnü I lokla müipi thricho, nühnü I ta mila I rirüta thricho. Ihnü nü sere, tunüo nü tranungbai. Nü nguchi apüm asi ko anyemüyangnung. Hütsü I lasih apümnü müdhele. Abükyünü nguchicho apüm nengdang nengse cheng. Atümungnü jingring jünung adekhing. Hütsü abi amüsa yu, akirü ko ayuchirü apüm müwajüng. Tsingrangba nengla ko pümji nengla nührü apüm künyangsenü khyüchore. Anü tsiyonü langnü longshilüm, ihsa langnürü, ihsa turü, bendang chungshi deacon apu khyang dangkhidangnangnü hiba program tikehnung bekhyah yohpüjüre. Ninglang liba amüsa uwa Tsingrang. Ati tinü tikeh achangka khüdu müro tashi, nü Tsingrangba-rü anü amüsa langnüba atroba chingcho, Jisu nengla dangkhidangnangre, ta lede Abüdongba nünü khüta lümro, hütsüro jüdu chang. Chongcha lire, longri tu longri lire, Lümchüro pümji ko shibülung lirüti, akhudiba atarüti apüm khyang ata amüi salam sürüshire. Ihnü te khinungba khidang tsü ita nü khüde liro. Itanü I chonung taku amila hi tenü, I tsurü hi khüta, hi tukyoba azarü thsanung, I tsurü hi khüta nü müsünung, I tsurü hi khyachinung mükhyachinung, romisi müngu tashi lümtanü tu liba ita. Itanü I suro pü khanglang, I lüm müching tashi abi tsuyongba apüm I khyang nyiki lanü tikhang pehcho. I yapsohba tunü ita yapcho. Ita yapba linye, I trah suro khang, abi surocho ko abi amüi nyikiti I kyashang yapsohcho. Itanü I lümching kangsohba, I tsurü hi nyitsarü amütsa kangkhang, khütanung-o pü lümtingcho. Itanü I saying amütsa ko amünyi nguchila nünü tsü I kangla rarang pinung mah-o pü lümtingcho. Itanü Tsingrangba müdhela, akangcheh ko amüdhe lümlong ngunung nengdang lede tang, dangkhidangnang khyüchocho. Limih la ita re süsü mühle. Itanü ihrü akünyangnung la tu yoba nyüre. Itanü atsa amütsa apa, sorry. Itanü atsa apüm tsü abi mütsupü ihrü khyang tu tap nyüre. Itanü chingi atsa mükhyüpü Itanü ihrü khyang atsa tu khyüsoh nyüre. Itanü abükyü mükyashangba ihrü khyang kyashang sohre. Ita amüi hi khütoi tiro. Limih la Tsingrangba-nü thricho yola yahthri atsa kihba tsü ita. Nyükhi amürarünü shütinye, tsingi nyübong amüla ronye, ita likhang I mülüm hare. I kang la lümhü phamüling suronye ita likhang tu müchüre. Ita tsü ihrü khyang lasih müla sohba ita. Ata yo shiki ko tase pe, khütoi lümlong penü phamüling thsanü shichehro ihrü mibung kangro. Itanü ihrü lang atsa la tu tsisohnung ihrü te lede tsingyuchire. Ihrü amükoh nguba ronye abinü ihrü khyang abi romih atsingse ko akünyang la tu ngusohre ko lümlong zisohre. Itanü ihrü angu amüdhe atsing ngusohnung tu lümre ko bekhu tsinung tu mükapchüre. Kula chongcha phamüling thsa linye ihrü tu tsunyüro, tu khyanyüro apüm itanü te sachüre. Ihrü nengdang phamüling apüm kohcheh chaba ita. Ihrünü nü nguchi aichi chire lang limih apüm ti janye hütsünü müsi mükyang. Ita khyang chingwing chanung khütang atikhing. Itanü hiba limih la liba apüm tsü nguchicheh chanung tu mükapre. Itanü khütoi ihrü nengdang phamüling thsaro, ihrü nengdang khütoi amüi ngusohro. Itanü hi, ita amüi hi thranye müthrakhang, khinye mükhikhang, limih mükang yangchinye ita yo amüi hi tunüsü mümülitachi. Nyüchüro nyüzütuchi arangnü shiki khu chünye alimih la nü atsa atsa kangsohbo. Bekhyah apüm la lümkücha chongcha müla ronye, ita dangkhidangnangnü hiri apüm hichire. Ita amüi tsü tutesü kitanung mükoh. I ashu la rümchi tsinye ita amüi ite müza. Itanü ihrü te mütsüm yuyoba ko lasih künyangsohba yuwa tsü khodesü münüchire. Ita nü khüde liro. Ita khyang Tsingrangba-nü khütoi lümlong chasho, alimih amüdhe michah linye hi nü arang dangkhidangnang ko nü nü shiki khu I asüpe khümyang hi müla tsinye nü romih ite litu lire. Ita, limih la kihchah mühachinü liba apüm kongpere ta amüi, nü amüi khodesü mükongre. Nü nü shiki tsü limih la yongkhi atsinguba nüsü mükitachi. Tunüo nü nü shiki khodesü apohka mühle. Ita abükyü arang lasih atsa mütonye, abükyü tuthsanü linye, hiri mülümthingba arümi atsingse ite ngusohre. Ihrü bete münyo ngusohnye, ihrü mümüdhe sohba ita lasih king ayunglangnü tu trahre. Ih chungnung la mütsa thsangnang lide, itanü I khyang akhinü thaba chonü I kyangnung ro ite lümre, ita nü khüde liro. Ita nünü ihrü khyang dangkhidangnang jüba ihrünü lümchire. Ita, ihrü shangrü müyangrü arüh apta tside ihnüsü ita ba tsinung ro ite lümre. Nü shitsa phale ipiba kulang rode, nü ihrü tsishi ronung ro ite lümre. Ita, nü khüde liro. Ita, chünye sü nü pümji la nü müngure. Chünye la nü pümji la aparü tu pümngure. Ita, zaza la nü pümji pehjüko. Nü müyangrü chiye piba kulang ro chokyo, nüsü chiye piba kulang ronung ro ite lümre. Tsingsenung, sorry. Tsingsenung nü amürü yingshakyo, nü ronung tu tingchire, ita nü khüde liro. Shangrü müyangrünü ita, ita ba tsichide, ila sade sa ita tsinung mühle. I nengdang ita ba tsinung tsü khirü upa choko. Ita nü yu amüsapko anyi atsü ihrü ho mütrange nü zaza arüh pehjüko. Ita, nü khyünung müli ko nü tsinung müli, ihrü khyang chope ipa tsingro nyatsa apüm ko soba ihrü atsa kangsoba ihrü nü khyang ting mülinung pehkhyah la nü ihrü pehjüchoang. Ita, nü khüde liro. Salam. Ihnü ade azengtacho khinungba tsü 1 Samuel ahi 1 arüh 15 lanü 16. Ta, abükyünü lalingcho. Ih mümücha, ih Abüdongba, ih yongkha müyong. Ih longrese dangkhidangnangre ko Abüdongba te ih chongcha throchehcho ngusohre. Ih atungmücho khingkurü kyo talüm, ih khürü thsachonü hita dangkhidangnangre müsoh. अभी 40 मिनट होकर बाद हम लोग इधर से चला जाएगा। शाम को मत आओ इधर, क्या करेगा तो? इसलिए थोड़ा मैंने कुछ बता देगा। ये आज आप लोग को दिया है, khütang ho kibong. Nührü khyang tu chichonang. Adela müyüp khyah rorü tsü thsa sümnung. Ako adesü khütang honung hütsüeko kibong. Khüdu khüdu nührü khyang jo lile. Hiba kibong hi khüta bichinung nang. Nührü te kimülu khüta yonung tu thsanung hütsü ngusohnung. ये पानी डालकर इधर से गा गा खाने से कितना आराम होगा ये। ये छोटा है ना, लेकिन देखो, लेकिन देखो, ये इसे खोलो, इधर से खोलने से कुछ दिखेगा और कुछ निकल गया। देखो, और ये खोलो, ये खोलकर बाद इसे हिल दो, हिला दो, देखो ना, ओ, क्या करता है? आइया, nyüthsade pünung khütang atsa, tsingrode adesü atsauba. Müyüp khyah rorü tsü, hiba kibong la kiyo khonü, yongnung khüta. Secretary ba, kimüliora. Irong akiza dinga. Tu ba sa irong. Irong re ta tu irong. Aya. Khuchi ya choba khumu ya tsü ya desü. Kibong. Hütsüeko, nührü apümnü, ये थोड़ा अच्छा से लॉक कर लो, ये खोल कर रखने से, ये कंपनी से इसे ना थोड़ा तो kha loose thsakhang la münyakeng rübai hütsü ya. Akola, nü tsüta apüm la bichinung hi thali. Tsing khütang ronung nü kurüm rü kulang wüde tu phamüling ta thsa, thali nü khangdiba saro, saro nüpü, kibong la tsü ya thali yokonü khangdibünung, nührü khyang joko, hütsüeko, künyangnü, Abüdongba Jisu Khrista nengla, tsingro nyüthsa, hiba tsung pülung biba, tsingro nyüthsa hiba kibong biba, Abüdongba Jisu Khrista nengla. Adesü sikang, Mother's Day müchidashi, nührü kutsüp yoba jangnü.